Adam phon ma'e mak jameun. Adam dan Hawa menandakan manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét mulod keu Nabi Muhammad, hantom pernah geupeugét mulod keu Nabi Adam. Nyan na payah tajaweueb mak ngon ileumèe mantek. Di Aceh nyoe na boh kayèe na padum macam, watèe geuneuk cok keu bijèh geupeuguna ruek. Ruek. Boh pineung ruek. Boh mè ruek. Boh keutapang ruek. Boh pala ruek. Boh piek ruek. Boh reuteuk ruek. Nyan watèe ka tuha ka kréng geuboh nan ruek, ruek, ruek mandum. Pakon hai mak di u ka geuboh nan uriek? Hana geukheun uruek. Keumudian di u ka ruek. Boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek, u ruek. Pakon di u geubalek uriek, hana geukheun uruek? Pakon? Kana leubeh awai geukueh tanoh uruek ureueng maté. Geuboh nan uruek. Uruek u, uruek coklat, uruek sawét, leubeh tuha uruek jih, geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugah Maulid Nabi Adam, pakon geupeugah Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin. Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Maka geupeugah memperingati Maulid di Aceh wilayah peuet buleuen meuturot-turot, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Nyak Aceh na nyak hana bangai. Hana bangai. Masa thon 69 abéh kawen abang lôn tuan di Lôn Teungoh Jeunieb. Lôn tuan kawen tinggai. Thon 69 Aceh ka maju nyak. Man maju Aceh jameun tareuem kawen palami geupeugah keudroe mi ka pasang ka maju u kana tip nyan. Watèe nyan hana lom geukheun kaset maka geukheun pita. Lagu dangdut gohlom na watèe nyan, lagu meuda keu tapi hana dangdut, tapi lagu saban. Tapi makna lagu dangdut jameun jiôh that ngon makna lagu dangdut jinoe. Lôn tuan na lôn tuan kalon saboh lagu dangdut nyang dikarang lé Musi Alatah ngon Titi Sanora. Thon 69 mungkin teuingat mantong mak. Bèk neukhém-khém beuh lôn kheun lagu saboh hai lôn hanjeuet lôn meunyanyi lôn peudeungoe mantong bak droeneuh makna lagu sagai. Irama jih meunoe. Ke manakah sayang tujuan kita pergi bergembira malam ini, bergembira malam ini? Nyan kheun Musi Alatah, tu Titi Sanora. Terserah padamu ke mana engkau mau, bilang dulu sama ibu, bilang dulu sama ibu. Makna jih teuseurah bak bang. Gohlom tajak barangkaho jeuet tajak tapeugah bak mak ilèe, meunan makna lagu. Ikheun lé Musi Alatah, bagaimana kalau kita ke Binaria, banyak pengunjungnya melantai di sana. Dengan hati rela ku pergi bersama, tapi jangan lupa kembali segera. Marilah bersama kita ke Binaria bergembira malam ini. Nyoe meunan lagu dangdut jameun. Geukheun di Teungku Harun ka puta Harun saboh teuk lagu grup Talo, peue deungoe teuh ureueng kawen. Puta lagu grup Talo. Irama jih meunoe, mari bermain tali, peganglah di sini, pegang-pegang tali, jangan pegang diriku. Pegang-pegang tali, jangan pegang diriku. Sungguh adik pandai menggoda hati amboi, kini hati abang sungguhlah tertawa. Nyan lagu dangdut jameun. Ureueng inong keusukaan lagu dangdut na saboh teuingat lôn tuan, ureueng inong susah lakoe geujak meuranto, irama jih meunoe. Mungken droeneuh teuingat mantong na, na kheun-kheun lam limek lôn deungoe-deungoe. Kenapa adik wajahmu kini muram selalu? Betapa tidak, betapa tidak sedih hatiku. Abang kan pergi, abang kan pergi, tak akan lama. Hanya seminggu, duhai sayangku, di Malaysia. Rupanya ureueng inong susah lakoe geujak meuranto, tanyong di lakoe seunang bak tadeungoe. Hapuskan air matamu, jangan menangis sayang. Sungguh katamu, sungguh katamu kan kudoakan. Nyan lagu dangdut jameun nyan. Na makna. Na beda ngon lagu dangdut jinoe. Lagu dangdut jinoe lôn lakèe meu'ah mi beuh. Pernah lôn deungoe lam HP diputa di keudè dan di melong, "Aku tak mau cintaku dikocok-kocok." Baca keudè. Na beda lagu dangdut jameun, na beda lagu dangdut jinoe jôk. Na beda ureueng meucewek jameun ngon ureueng meucewek jinoe, jôk cit. Ikamoe meucewek jameun na nyak ngon sora. Ngon sora. 3 thôn aneuk muda jameun meucewek, hantom pernah jak bak rumoh cewek. Hantom pernah cewek jak bak rumoh cowok. Hantom pernah. 3 thôn. Nyan 3 thôn paléng reundah barô kawén. Ikamoe meu'en surat. Malah meunyoe na sigoe-goe geumè lé mak bak dakwah geupeuduek lam kawan ureueng inong kamoe dong geubinéh pageue jingeuk meunan. Na geumè lé mak deuh boh langgoi lhèe buleuen kamoe itheun. Boh langgoi deuh lhèe buleuen itheun kamoe. Meujak-jak seupôt lé peugèt broh keubeue, peugèt broh rumoh, jak-jak lam jroh ikeue rumoh cewek. Meungieng di rumoh di adèe, bak awé adèe ija, rok dalam meugutang BH, nyan kamoe 3 thôn itheun. Rok mantong meudeuh meukalon di adèe di jeun, kamoe 3 thôn itheun. Inoe ulèe-ulèe ka lam rok meusijeum hai thôn. Hana ijak agam bak inong, ijak inong bak agam. Ikamoe 3 thôn meucewek, hantom peunah jak mè-mè inong cewek jameun. Barô kawén, meuh meujok phôn pre tanda. Jinamè 20 manyam jok phôn dua nyan pre. Nyan ban jameun keukuatan, dumnan hebat. Jinamè teutap geumè lé ayah. Jameun dumnan, kareuna aneuk dipeulara rumoh. Aneuk dijak u blang, aneuk dijak u glé geupeurintah ayah. Jinamè geumè lé ayah. Sigala-gala trok bak 3 thôn geubi bu linto, mu linto barô lom jameun. Dumnan hebat nyan jameun. Linto barô han jeuet thôn di rumoh, sigohlom na aneuk saboh, 3 thôn mantong mu linto barô jameun. Nyan ban kawén jameun. 3 thôn. Meucewek kamoe ngon surat. Di aneuk inong watèe trok surat bak aneuk agam ka mudah-mudah bèk balah. Dek, kajak rumoh lôn san, bèk kapeugah-peugah bak ngon, bèk kamè ngon. Ilôn surat bak Bang Him, kapeue malam geujok teuka lam dijak balah lagak that-that teuka Bang Him. Teusan haloh peudong pantôn macam-macam geuboh. Susah aku deh hana kutu'oh balah, kajak lah peunoh lôn san treuk. Bèk pakat ngon ngon. Ilôn na mak na lôn cewek ngon Kartini dua jameun baru jih. Bèk boh jok surat lam aneuk inong, saboh kutijak balah. Lagak that-that teusan jameun jok lam aneuk inong. Ban lôn buka surat, subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan bismillah. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Berat mak tabaca surat. Lôn duek lôn meusadeue ateueh lôn tumpang keu lôn teulilin lôn keunong, subhanallah, kata-kata. Hantu tijak balah. Lôn baca saboh banyak teuk meunumpok kata-kata. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Berat jauh. Nah. Lôn baca saboh ayat tu meurumpok pantun saboh tu, anak Arab pulang ke Arab sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. Keuneuk lheueh pantun saboh lam surat mak. Entak malam nyoe mantong teuingat. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. Berat mak baca surat. Peuet boh jok surat lam aneuk inong saboh lôn tijak balah. Kareuna ilôn hana cara meupantun. Lôn balah saboh pantun lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek jih Samsu. Kasihlah satu ku coba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba siôn mak antak Meulayu mantong lam moto, Pak. Nyang hidup meucewek jameun. Na beda ngon cewek jinoe jih, nyan. Meucewek jinoe nyan ngon HP. Ngon HP. Ni, HP penting donya akhirat, mak, beuh. Nya, HP penting donya akhirat. Malam tuan dakwah di Jali, dia mau SMS saboh, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang Abu Panton Labu, jenazah beliau jam 5 pagi sampai ke Panton Labu, insya Allah. Lôn bri pengumuman malam dakwah, ubé na lôn deungoe dakwah mak mo, Jali. Na dua droe ureueng inong mak rayeuk that geumo dan uye peudiyom, aneuk murit Abu Panton geupeukawen lé Abu. Ureueng nyan beurangkat malam nyang keudeh, Jali keudeh Panton Labu mak, leubeh 50 droe malam nyang beurangkat bak dakwah jak preh jenazah Panton masuk lôn tuan. Maka HP penting donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe geupakai di tentara dan polisi, di saja masalah keamanan. Meunyoe HP nyoe geupakai di kontraktor masalah bangunan, meunyoe HP nyoe geupakai di teungku pesantren di saya masalah pengajian, tapi meunyoe HP nyoe dipakai lé pelacur, untuk apa sih? Na beungéh neumak lôn kheun keu ureueng inong pelacur, bèk beungéh-beungéh neumak beuh. Watèe takheun keu ureueng inong pelacur, kana kamoe-kamoe agam di dalam nyan, kana numpang bahasa sagai. Makna pelacur, peulayan leulaki curang. Peulayan leulaki curang. Meunyoe ureueng agam pih boh nan peuwacur, peulayan wanita curang. Watèe takheun keu ureueng inong peulacur, nyan kana kamoe-kamoe agam nyang paléh di dalam nyan makna jih. Meunyoe ibu ikut berusaha, makna ureueng inong geuboh ibu ikut berusaha. Meunyoe anak keupanjangan jih geuboh lé jameun, anak keupanjangan jih ayunan keuluwarga, sama-sama tameujaga-jaga. Nyang paleng haleue mak RBT, rakyat banting tulang. Pakon geuboh nan RBT, rakyat banting tulang, cukup haleue. Nyang cukup paléh meunyoe geuboh nan peulacur, peulayan leulaki curang. Meunyoe HP nyoe mak lé peulacur, insya Allah nanggroe geutanyoe hana trép lé keumah. Bahkan ka keumah. Gohlom na sidroe dukon nyang pakai ileumèe hitam nyang mampu geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah. Nyoe yah, nyoe aneuk, nyoe mak, gohlom na dukon. Kecuali SMS. SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Hana patéh punyok lôn nako. Meunyoe neubeudôh droe neujak keudéh peukan Bireuen nyang mantong keu seuré mak ka keunong éh. Neubeudôh droe neujak keudéh keudè padé jua juli mak nyang mita ôn bayam hana lé ka layée. Leubeh mangat mita porno lam HP aneuk droe daripada nyang mita eungkôt seuré keudéh peukan. Hana patéh punyok lôn nako. Malah instruksi pemerintah Republik Indonesia 2 thôn nyang ka likot sigohlom trok Corona keunoe, di Indonesia diwajibkan pakai HP dari SD sampai SMA bak koran Serambi lôn tuan baca, 2 thôn ka likot. Hana trép dipeugah nyan ka trok peunyakét corona, ka wajéb pakai HP. Nyoe hai mak hana peue taleukang HP lé bak aneuk manyak ubé binoe. Hana peue lé tajak leukang mak. Masa di rubông beuna tatem ngieng, óh ka jeuet keu trieng han jeuet lé tawa. Bak-bak ranteng di timoh duroe, leukang asoe teuwatée tahila. Hana peue lé taleukang mak HP bak aneuk SD, mangat neumeucre droe deungon lakoe daripada neupeucre HP bak aneuk punyok kée lakoe. Punyok kée lakoe. Nyan ban mak. Maka Saidina Ali neupeugah, "Al-haqqu bila nizamin, yatlibuhul batilu binizamin." Kebenaran yang tidak terkoordinir bisa saja dikalahkan oleh kesalahan-kesalahan yang terkoordinir. Mafhum? Al-haqqu bila nizamin, yatlibuhul batilu binizamin. Kebenaran yang tidak terkoordinir bisa saja dikalahkan oleh kesalahan yang terkoordinir. Pakon mak Islam hana meukutek sapeue? Islam na nyak tidak ada pemimpin yang dilantik. Tidak ada pemimpin tingkat dunia yang dilantik. Agama Kristen punya pemimpin Paus Paulus dilantik tingkat dunia. Agama Buddha punya pemimpin biksu. Agama Hindu punya pemimpin sami tingkat dunia dilantik. Nyan mak hana peue tapeugah gob na pemimpin. Islam telah wafat dan belum dilahirkan. Telah wafat siapa? Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang belum dilahirkan siapa? Al-Mahdi Al-Muntazar. Itu pemimpin dunia yang akan dilantik. Al-Mahdi Al-Muntazar. Makna Al-Mahdi, Imam Mahdi. Makna Al-Muntazar yang kita tunggu-tunggu. Pajan teungku lahé? Nyoe dalam kitab Karamatil Aulia dari malam nyoe 9 thôn. Nyoe lam kitab Karamatil Aulia dari malam nyoe 9 thôn. Nyan Al-Mahdi Al-Muntazar. Nyan pemimpin Islam tingkat dunia yang akan dilahirkan, akan nanti. Meunyoe ka lahé nyan, ubena kubai, ubena senjata, ubena hebat, ubena angkuh keumah mai mandum belum dilahirkan. Maka Ali dipeugah, "Al-haqqu bila nizamin, yatlibuhul batilu binizamin." Kebenaran yang tidak terkoordinir bisa saja dikalahkan oleh kesalahan yang terkoordinir. Agama gob mak agama salah, agama Islam benar. Agama gob salah, dijaga mak dari lam peungeuh sampai lam seupôt. Trok ibi biaya, ipupah trok teungku dakwah. Trok tingkat nyan. Trok tingkat nyan. Tanyoe mantong singoh aneuk muda-muda mantong dibantu. Aneuk muda-muda nyan nyang tem teugon chip teungoh udeb, beukateupeue lawak kah nyan, nyan tabantu jih. Tabantu jih. Beukateupeue. Yah kah jameun lam mugreb baca Yasin ka tuka, ka tuka Yasin likah jinoe ka peugah lagèe HP teungoh mugreb ka takheun lam ma. Tu pat tingkat nyan. Beukateupeue Ali ka tuka. Maka wajar that tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bèk lé takheun tapahareuem memperingati Maulid, ka tatamah saboh tu memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Abu Hasan Krueng Kalé neuturi mak. Syekh Tujoh. Palahé tanggong Pidie. Beliau ureueng Aceh Raya. Pakon lahé tanggong ubena ulama di Aceh Raya mak dilée mandum di Belanda, geuplueng keunoe Pidie, maka Pidie hebat. Tokoh-tokoh rek Pidie. Geuplueng maka lahé di sanggôt Pidie. Abu Hasan Krueng Kalé nyan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé, aneuk Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah, aneuk Teungku Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas, aneuk Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, Teungku Jam Laboh, tawa Teungku di Kubu. Teungku Syekh Haji Abdul Rahman, aneuk Teungku Syekh Fadil. Teungku Syekh Fadil, aneuk Teungku Syekh Haji La'badah. Syekh Haji La'badah, aneuk Syekh Haji Ibnu Sab'ah dari Makkah, Al-Haurani. Syekh Haji Abbas, aneuk Syekh Haji Al-Haurani, Ibnu As-Sab'ah dari Makkah. Geuboh nan hai nyak Syekh Tujoh. Nyan rot pihak ayah keu Abu Hasan Krueng Kalé nyan ulama Aceh. Di pihak mi geuh dari Arab geukirém lé Allah, dimé lingkeut ilée keunoe Aceh nyan. Minék Abu Hasan Krueng Kalé, dimé lingkeut ilée rot laôt nyan keunoe Aceh lam buku Aceh nyan. Nyan ban hanya ulama Aceh. Bèk lé takheun tapahareuem memperingati Maulid, pih tatamah saboh teuk memperingati kelebihan-kelebihan ulama Aceh. Tacok ulama Aceh saboh di Pidie mak, Abu Waido lam pusaka Teungku Chik di Pasi. Na katuri nyan Abu Waido nyang boh nan lam Pidie. Nyang boh nan lam Pidie na nyan Abu Waido lam pusaka Teungku Chik di Pasi, teudong lam Pidie. Teungku Chik Waido, watèe keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droen Abu kuburan lam lampôh dayah. Abu lôn wakaf tanoh bak lôn keu droen Abu, trép that hajat lôn tanoh lôn neupakèk keu kuburan Abu. Abu lam lampôh meuseujid kuburan droe, meureubot janazah Abu Waido lam pusaka. Wahai aneuk lôn bansa Aceh, terima kasih meutuwah talakèe janazah lôn lôn éh lam lampôh gata. Bèk tapaké meutuwah, lôn damé jeuet nyan. Jeuet Abu, geuteubiet Abu Waido luwa rumoh geudong di leuen, geucok tungkat geuseurah bak Allah, geurhom arah Ka'bah. Geuseurah bak Ka'bah bak Allah. Bak dayah, hantom peunah tinggai bak pesantren, nyang na meululu dijak sikula, geupeusikula aliyah, jak beuet tan teupreh, nyoe taceurita ulama Aceh geurhom tungkat 21 batèe peue yue, nyan hai man bak limé akai teungku. Payah tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt. Nyang keujeuet meuhana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua meuhana tabeuet ileumèe fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe meuhana tabeuet ileumèe tasawuf, roh tapajoh bangki-bangki. Nyang keupeuet meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék gata toh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malém, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh tuha peuet. Nyan na teubiet kata-kata tuha peuet. Tuha peuet hana lam nanggroe gob. Di Aceh na tuha peuet, na meunasah dan na teungku. Hana Aceh nyang na tuha peuet, hana nanggroe nyang na tuha peuet, hana nanggroe nyang na meunasah, dan hana nanggroe nyang na teungku, keucuali di Aceh. Di Aceh na ya, Aba, Abon, Abana, Abati, Abi, Abu, Ayah. Nyan ulama, nyan ulama. Geulantoe yah ngon ma geutanyoe, ureueng inong ummi, nyan beukateupeue nyan, nyan yah nyang bri ileumèe geulantoe ma dan ayah. Abah, Abon, Abati, Abana, Walid, Abu, Abi. Nyan nyan yah keuh, geulantoe yah keuh ureueng bri ileumèe. Lé ureueng nyan ramé-ramé geupiléh sidroe teuk nyang beda ngon nanggroe gob, geuboh nan teungku. Teungku. Maka tingkat lôn tuan sang-sang malèe lôn lheueh teungku, teungku martabat cukup manyang. Tapi peue-peue ka geutuka jinoe, itreun lam uteuen pih geuboh nan teungku, iwoe laôt boh nan teungku. Nyang keujeuet hék teuma. Maka geupeugöt cara seuôt kupiah di Aceh nyan limong macam cara seuôt kupiah di Aceh. Limong macam. Nyang peutama geuboh nan kupiah leubèe. Kupiah leubèe meujeungeuk mon nyang bak brat udép bacut. Ha. Nyan kupiah leubèe. Itu baru seuôt kupiah jameun meujeungeuk mon brat ulèe keuneuk geuboh nan kupiah leubèe. Nyang keudua, geuboh nan keupiah gurèe. Keupiah gurèe deuh talap. Ha, lagèe ayah tusok ai gurèe lôn tuan di Jeunieb Abu Wahab. Deuh talap malam tu, keupiah uroe meunan, uroe meunan deuh talap. Kira-kira talap Abu Wahab. Ha, nyang geuboh nan keupiah gurèe. Kon ka dua boh mah. Nyang keulhèe geuboh nan keupiah mugèe. Keupiah mugèe nyak singèt. Ha. Ha, mugèe boh diem meunan, mugèe leumo, mugèe eungkôt meunan cit. Lalu geusingèt keupiah keunoe geugaru di rumoh. Geusingèt keunoe geugaru di rumoh. Makin mugèe leumo, makin brat singèt keupiah. Bukan lhèe boh. Peutama keupiah leubèe, keudua keupiah gurèe, keulhèe keupiah mugèe. Nyang keupeuet geuboh nan keupiah seudeh. Keupiah seudeh nyan pakèk piah deuh ukeue. Ha, nyan seudeh. Ureueng inong pakèk jilbab deuh ukeue, jilbab seudeh dah geuboh nan. Keu kapeuet. Nyang keulima geuboh nan keupiah kirèe. Keupiah kirèe meunoe. Ha, nyan jeulaih kirèe. Di Aceh na nyan seu'uem keupiah limong macam, keu galak ka. Keu galak. Galak keupiah leubèe, jeuet. Hana hareuem. Galak keupiah gurèe leubèh gèt. Galak keupiah mugèe hana hareuem. Piah adat, adat bagi mugèe hana hareuem. Nyang bèk dua boh. Keupiah kirèe ngon keupiah seudeh. Nyan bèk. Pakon dua peugah meunan. Nyak keupiah teungku lhôk, keupiah landôk deuh. Nyan di teungku di keu sabat kèe deuh keupiah pakèe landôk. Makna keupiah teungku lhôk, keupiah landôk deuh, na tinggai lam dayah 7 thôn ka lhôk keupiah teuh. Maka lôn amanah bak aneuk nyoe lôn. Ulôn tuan baroesa trok jamé Banda Aceh, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam, piôh cuka. Peue na pakat kah?" "Ka lhèe goe lôn teuntèe Teungku hana meurumpok-rumpok sinong, Teungku. Peue na?" "Ka trok linto, Teungku, barô teurimong peuha dua manyam geujok, tinggai 10 teuk jamé 12." "Oh, gèt jipoh na po tintan barô, tintan barô jak lôn teungoh." Nyan keuh hana meurasa sagai hana Teungku baroesa bak putôh peuha. Hana peue-peue jipo teuh intat linto lôn jak lôn tanyong, "Pane awak linto jipo?" "Awak Seulimum, Teungku." "Oh, Seulimum jeuet, Seulimum le aneuk dayah." "Ah, mek, meurot kira-kira jipo nyoe, ka cocok dua?" "Cocok, Teungku. Na ureueng na icok sinong imè siuroe simalam hana ipo-po, Teungku." "Oh, apa, apa, apa." Bèk lé kira-kira nyoe aneuk dayah, lagèe Teungku aneuk dayah. Ipakèk keupiah, saijak sabe na keupiah. Kiban cara cupo seu'uem keupiah, singèt Teungku meunoe bacut. Oh, mugèe, cupo mugèe. Nyoe singèt keupiah mugèe. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh na mak, nyang lôn keuneuk peugah bak kah na nyak, beukaturi nyang teuh keupiah gurèe, nyang teuh keupiah mugèe. Beukaturi. Hana hareuem nyak keupiah mugèe. Hana hareuem keupiah gurèe. Awak droe jinoe beukaturi nyang teuh keupiah mugèe, nyang teuh keupiah gurèe. Nyan beukaturi. Rasulullah nyan geupeurada janggôt. Janggôt. Leubeh saboh geungkam geukoh. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, keupeue neukoh janggôt?" "Inoe ileumèe. Panyang janggôt lôn hana tamong ileumèe." Maka Rasulullah geumanah, "Hai ulama Aceh, tapakèk janggôt lagèe janggôt lôn. Hai ulama Aceh, tapakèk tungkat lagèe tungkat lôn. Hai ulama Aceh, tapakèk seuruban lagèe seuruban lôn. Hai ulama Aceh, tapakèk jubah lagèe jubah lôn." Nyang lôn keuneuk peugah bak awak droe keuh nyan, janggôt ulama Aceh bèk ka saban lagèe janggôt-janggôt nyang trok keunoe lôn sami nyan hana saban. Bajèe jubah ulama Aceh bèk lôn saban lagèe jubah-jubah nyang trok keunoe nyoe dan jubah-jubah tamong di gampông wai nyoe bèk lôn saban. Yo. Tungkat ulama Aceh bèk ka saban lagèe tungkat-tungkat nyang trok keunoe lôn sami nyan. Seuruban ulama Aceh bèk ka saban lagèe seuruban-seuruban nyang trok keunoe lôn sami nyan. Jiôh that-that, jiôh that-that. Tungkat nyang trok keunoe lôn nyoe tungkat ngon poh asèe. Janggôt bak iduek gutèe, seuruban ngon pot abèe, hadih ngon teumipèe. Reuloh aneuk muda Aceh, padahai nyang tamong lam gampông dabèe nyoe pakèk bajèe jubah nyan. Teunyata kon ureueng Islam. Maka beukaturi nyang teuh keupiah mugèe, nyang teuh keupiah gurèe. Kareuna Aceh nyoe cukôp mulia. Cara ulama Aceh jeuet karang kitab. Akhbarun Karim geukarang lé Abu Hasan Krueng Kalé. Kitab lapan geukarang Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan jiteubiet di Semarang mantong basa Aceh bak katék lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah wa selawat meuhat akan Sayyidina. Ajaib subhanallah, wasiet sepatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Lôn Putôh Pidie Jaya. Nyang peuislam Raja Batak na nyan, Teungku Chik Pantai Geulima Pidie Jaya, Raja Batak. Nyang cipta MUI di Indonesia na nyan, Abu Abdullah Ujong Lima, Majelis Ulama Aceh, Teudong MUI Jakarta. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Samuel Gahru teupimpin raya. Gobnyan boh nan TNI. Sigohlom geuboh nan TNI, nan teuntara Indonesia, Heho, API na saboh teuk, geubalek nan geuboh nan TNI. Pakon geuboh nan Bapak Samuel Gahru, makna Gahru, gadée Harun, gadée nan ma, Harun nan yah, maka geuboh nan Bapak Samuel Gahru. Ulama Aceh nyak geukarang kitab, ulama Baghdad geukarang kitab, ulama Aceh geukarang kitab, ulama lom sigoe teuk, na tingkat ulama, ulama Aceh, gohlom na ulama nyak nyang mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudah, keucuali tu ulama Aceh, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, Teungku Syik di Tanoh Abee, mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudah. Watée ibông pesantren Tanoh Abee lé Belanda, geugrôp Teungku Syik Tanoh Abee ureueng pluek sambot aneuk bom geutatap. Lagée ureueng sambot bola, ikalon lé Belanda, "Ié, hai sambot, oma. Ih, sambot lah." Subhanallah, latif. Bisa dimampukan lom na nanggroe ureueng sambot aneuk bom. Siapa dia? Pane ureueng tuha sambot aneuk bom. Meunyoe meuleudak aneuk bom nyan abéh Tanoh Abee. Teukeujot Belanda. Nyan meunyoe irhom aneuk bom nyan teuke kabeh ke latih Belanda. Nyan na jak keunoe nyoe. Nyoe kiriman gata nyan kalau sambot tacok tapo gampông tapeuleumah bak ma teuh. Ngon tak ngon malam nyoe mantong aneuk bom nyang geusambot di Teungku Syik Tanoh Abee bak Museum Belanda. Na pamflet bahasa Belanda saboh beureukan, jinoe wallahu alam teuta na neuka. Maka cucoe Teungku Syik Tanoh Abee di Seulimum yang bernama Dek Fit yang berwajah wanita, yang rambutnya panjang, itulah Raja Aceh Raya, mak, walaupun beliau seperti itu. Cucoe Teungku Syik Tanoh Abee, aneuk Abu Dahlan, itulah Raja Aceh Raya. Geudeungoe lé Teungku Syik awai geutah, "Subhanallah, sahabat lôn tuan di Tanoh Abee geusambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudah. Pakon na hirom sineuk tuak teuke keuneuk sambot." Geubeurangkat Teungku Syik awai geutah mak dari Matang Geulumpang Dua, geutôb tungkat beurangkat keudeh Seulimum Tanoh Abee. Trok keudeh geujak beusalaman dua droe ulama Aceh, geujak mumat jaroe Teungku Syik awai geutah ngon Teungku Syik Tanoh Abee. Bak mumat jaroe nyan keuh iteubiet saboh keucamatan di Aceh Raya, Keucamatan Seulimum. Asal kata daripada salaman. Seulimum asal kata daripada salaman. Maka di Aceh setiap geuboh nan gampông hai nyan mandum punya hikmah dan na tanda-tanda. Nyan ban hebatnya ulama Aceh. Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman na katuri nyan. Geujak beuet keudeh Mekah. Geuwoe jak beuet Mekah geumeukawen ngon Abi Lam Pisang Aceh Raya. Teungku Chik di Tiro putra Pidie asli geujak beuet Mekah sigoe seunoe beuranyong. Geuwoe jak beuet Mekah geumeukawen ngon Abi Lam Pisang Aceh Raya. Aleuh meukawen Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ngon Abi Lam Pisang Aceh Raya, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, aneuk lakoe peutama Panglima Ulele. Aleuh meukawen Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang, lahé, lahé, lahé. Keuturonan keulhèe lahé lah wali geutanyoe Hasan Muhammad di Tiro nyan. Maka wali nyan kon apa kaplu, wali ulama sigohlom geubeurangkat Sweden, sempat geuseumeubeuet pesantren Syekh Muhammad Saman 3 thon kitab Arab wali geutanyoe. Wali bèk kapike apa kaplu. Nyang keujeuet watèe musoh awak geutanyoe Jakarta, weueh até teumirah geupinyueng, di Aceh hana peureulèe wali. Bangai, bangsa nyang paleng bodoh lupa kepada sejarah. Wali lam nanggroe Aceh nyan nam droe, hanjeuet tapisah meusidroe, deungoe lôn peugah. Nyang peutama waliullah, ulama. Nyang keudua wali nanggroe Hasan Tiro. Nyang keulhèe wali kota. Nyang keupeuet wali nikah. Nyang keulima wali harta. Nyang keunam wali murid. Nyan nam droe wali, tamah tujoh wali péng, na péng na wali, hana péng hana wali, adik ma geujak. Nyan nam boh wali hanjeuet talupa di Aceh nyan. Maka Hasan Tiro mak dipike lé Belanda, meunyoe lagèe nyan ulama Aceh sunggoh hanjeuet tadong lé di Aceh meuteujeuem. 16 droe peugeucang keukuatan Teungku Chik. Ulèe Balang saboh di pihak ipiléh lé Belanda keu nan Prang Ceumo. Kami berikan jabatannya mungkin. Ibeudôh geujak bak Teungku Chik Tiro, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." "Peue ék neupajoh?" "Hai, lôn pajoh sapeue meutuwah, lôn kureueng seuhat dan lôn tuan leulah that-that." Jabatan Teungku Chik di Tiro, Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh. Watèe nyan Aceh deungon Indonesia gohlom dalam bingkai. Aceh, Aceh, Indonesia hana meubri beudeueng po teupeh antara Aceh ngon Jakarta. Aceh teutap Aceh, Jakarta, Jakarta. Geuboh nan Muzabbirul Muluk. Jinoe alhamdulillah nanggroe Aceh ka na dalam bingkai RI. Jinoe siat nyan di Aceh ka lagèe nyoe, tak nabi Allah. Hidayah. Jadi keubeutulan jak tanyong lom, "Abu, peue teuma ék, peue teuma nyang na meuheuet?" Meusireuek nari Teungku chik sidroe. Nyang na meuheuet lôn nanya, sie beureuki, nyan hawa. Alhamdulillah ka sie kupoh Teungku chik sidroe. Maka dimitahlah beureuki, nyang boh tuba mak lam sie beureuki, peurumoh ureuëng tanyoe Aceh, peurumoh Lahuda, ureuëng inong Aceh asli. Maka nyang poh Aceh, Aceh, nyang caci Aceh, Aceh, nyang buka rahsia Aceh, Aceh, nyang reuloh adat di Aceh, ureuëng Aceh, nyang reuloh huköm di Aceh, ureuëng Aceh, nyang peutamong Yahudi lam gampông juga inong Aceh, naudzubillah min dzalik, baca kunja bak umak mai keudeh. Bak tadeungoe meuteumé inong Aceh cit. Maka nyang boh tuba lam sie beureuki, peurumoh Lahuda, ureuëng inong Aceh. Watée masak sie beureuki, na mak diundang Teungku chik sidroe Syekh Muhammad Saman bak gampông Cukôp Jiôh, Kota Banda Aceh. Dua goe lôn tuan dakwah lam gampông nyan ka mak. Gampông nyan gohlom na nan watée nyan. Lam gampông nyan geuduek rapat ulama hai tupat lé Beulanda. Lam gampông nyan sering geukunjung aulia Allah. Keunan diundang Teungku chik sidroe geupajoh khanduri mak. Lheueh geupajoh khanduri Teungku chik sidroe, wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé meutuwah lôn kalon wajah gata. Gata meutuwah hana treb lé tapandang wajah lôn, lam tuboh lôn kana makanan mangat tuba ka lôn pajoh. Tuba ka lôn pajoh lam sie beureuki nyoe meutuwah. Lôn amanah neuk bak gata. Nanggroe nyoe cukôp mulia geubri lé Allah, geuboh nan lé Rasulullah. Dalam nanggroe nyoe geukirém Islam, dalam nanggroe nyoe geukirém Quran. Dalam nanggroe nyoe lahé aulia Allah, dalam nanggroe nyoe neuk lahé Ahlussunnah wal Jamaah. Saboh nafah teuk neuk keuneuk maté, bék sagai-sagai neuk ka tundok seulaén daripada huköm nyang ka geupeudong lé ulama Aceh meutuwah. Lôn keuneuk jaweueb bak Allah, lam tuboh lôn kana tuba lôn pajoh. Meubalek mata Teungku chik sidroe, geuseumanoe peugafan seumayang, geumé kuburan umeureuek ialah Indrapuri, dua goe tuan dakwah sinan. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuëk-aneuëk lôn disinoe di Bireuen meutuwah, kata-kata ulama Aceh lheueh geuteuleukén geuklik, nyoe lôn amanah bak gata meutuwah. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok di Beulanda, ditimpoh sidroe ulama cukôp muhai. Muhai that-that Teungku chik sidroe Syekh Muhammad Saman geucang bak leubue maté kafé. Hana muhai jabatan mukim tujoh boh geuchik sagai, tapi hana yum ulama Aceh meuyum that-that jabatan mukim. Peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan presiden. Mamai canturi singoh demi jabatan. Beurjabatan mukim dijok di kafé, ditimpoh ulama nyang cukôp muhai. Peuta taboh nan gampông nyan, bék tuwoe bansa Aceh aneuëk-aneuëk lôn singoh. Lam gampông nyan di tuba Teungku chik sidroe Syekh Muhammad Saman di Beulanda. Peuta taboh nan gampông nyan bék gadôh seujarah. Geuboh nan saboh gampông mak, Gampông Lam Tuba Banda Aceh nyan. Na ka teubat nyak Lam Tuba? Ubaroe seulimum tuah. Maka lôn amanah bak kah neuk lôn di Juli. Bék ka ubah-ubah neuk nama lorong. Bék ka ubah-ubah nama mak. Bék ka ubah-ubah nama ayah. Bék ka ubah-ubah nama geuchik. Bék ka ubah-ubah nama gurée. Bék ka ubah-ubah nama droe ka geuboh lé mak. Bék ka ubah-ubah nama gampông. Bék ka ubah-ubah nama dusun. Teumeureuka ngon ulama Aceh mi dan ayah. Maka lôn tuan ucap terima kasih kepada aneuk muda-muda nyang ka neundang lôn tuan keunoe Juli, lôn jok watée meurah Teungku Muhammad. Sabab nyoe lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn, Aceh nyoe cukôp lheueh neuk ka jinoe, peugah memperingati Maulid tiep thon. Bahkan tanyoe jasa ngon Rasulullah paleng rayeuk mak, geukirém Islam Rasulullah keunoe. Hana nanggroe kirém Islam, keucuali nanggroe Aceh. Soe kirém keu bansa laén, geukirém keuluwarga Nabi mak keunoe 100 droe. Pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Ad-Diba. Syekh Muhammad Ad-Dibai trok keunoe Aceh na geumé aneuk, nama anaknya Said Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watée ka rayeuk Said Ali Al-Mu'tabar geubeudôh Raja Peureulak. Geupeukawen Said Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum nyang beunama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra diberi nama Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Itulah ulama yang pertama keluarga Rasulullah lahé di Aceh nyoe mi dan ayah. Beliau mendirikan Islam yang pertama di Asia nyoe, di Aceh Timu Peureulak, abad ke-19, 1 Muharram 225 Hijriah, 849 Masehi, teudong Islam di Aceh. Soe nyang peudong Islam di Aceh? Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Sayyid Ali Al-Mu'tabar, aneuk Sayyid Muhammad Ad-Dibai. Sayyid Muhammad Ad-Dibai, aneuk Sayyid Jafar As-Sadiq. Sayyid Jafar As-Sadiq, aneuk Sayyid Muhammad Al-Baqir. Sayyid Muhammad Al-Baqir, aneuk Sayyid Ali Zainul Abidin. Sayyid Ali Zainul Abidin, aneuk Sayyidina Husain. Sayyidina Husain, aneuk Sayyidatina Fatimah radhiyallahu anha binti Rasulullah. Sikureueng droe nyan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngon bumoe Aceh nyoe, duek nan mulia, maka wajar that-that mak tapeugah memperingati Maulid. Dari Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah mendirikan dayah pertama di Asia nyoe, teudong di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan dayah Darul Kamal Al-Aziziyah, nyan dayah phon di dunia nyoe. Dayah nyang keudua teudong di Cèk Kalabayeuen, nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijabeuet. Dalam dayah nyan hanya lahé Ahlussunnah wal Jamaah ateueh Aceh, itulah pertama. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn, peugah nyak memperingati Maulid, kenangkan sejarah-sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lam kitab neupeugah, "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana, wa hayya'a ta'aman, wa aghla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababan li qiraati maulidin Nabi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yaqulu fi jannatin na'im." Nyoe terakhir mak dakwah Maulid, kesimpulan bèk ilèe neuwoe biôk tu sagai. Lam kitab Jannah jilid 3, teuntang hai Maulid Nabi. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Soe mantong nyang jak keumeuntai bunoe uroe, jak halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai. Nanti malam kami adakan dakwah di kampung kami, penceramah Teungku Pulan dan Teungku Pulin. Na jak keumeuntai mak bunoe uroe? Na, na, ka na lagèe lam kitab nyan. Na gampông, alhamdulillah, seulama nyoe, seulama Covid nyoe, mak, di Pidie, Bapak Polsek dan Bapak Danramil tidak melarang maulid, tidak memberikan izin, dan tidak kami larang. Tapi yang kami mohon untuk tidak dikomentar. Hai bikomentar, laén jeuet, berarti ka deuh saboh dalam kitab nyan. Nyoe nyang mantong jak komentar, berarti mantong lagèe lam kitab nyan. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana." Soe mantong jak keumeuntai nyoe, jak halo-halo lam gampông. "Wa hayya'a ta'aman," menyediakan makanan, tapeugah khanduri Maulid lagèe uroe. "Wa aghla makanan," menyediakan tempat, tapeugah podium lagèe indah, tapasang lampu-lampu cukup lagak lagèe pelaminan, tapeugah bungo-bungo lipok likot lôn. Nah, tahias podium. Tatarek tenda, tatrok kursi bak duek jamé. Ka na lagèe lam kitab nyan. "Wa amala ihsanan," berbuat kebajikan, berbuat kebajikan, neundang lôn tuan dari Banda Aceh, neuyue dong ateueh podium nyoe, neuyue peugah bah lahé Nabi. Droeneuh nyang deungoe, lôn nyang peugah, ubena geubri pahala, neukalon lam kitab. "Ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wa syuhada'i wa salihin wa yaqulu fi jannatin na'im." Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan geupeusapat para ulama-ulama nyang saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neuci tinyok jaroe sigoe meunyoe beuhe neuh. Nyan lam kitab Jannah teuntang hai Maulid. Maka cukup fatal mak ketika dipeuhareuem memperingati Maulid. Lhèe boh umpang jeuet janggot timoh bak dada, bak kok. Meunyoe dipeugah memperingati Maulid hareuem, beuthat beulahé di yuri nyoe, neupike nyan kon bijéh Aceh. Nyan dum mak. Maka memperingati Maulid Nabi Muhammad sangat that penting. Maka ulôn tuan ucap terima kasih geubri leueng lé Allah kepada aneuk-aneuk muda. Geubri bak gadôh ujeuen sa Allah nyang tadeungoe bah memperingati Maulid Nabi. Ni, sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad ka meuninggai ayah. Mak cukup tuha ka. Han ék geutreun lé geucok seumbahyang. Harta geukeubah aneuk muda nyan lé ayah kuda pacu saboh, saban lagèe aneuk muda tinggai judi, tinggai keubah honda balap keu aneuk saboh. Bak seupôt nyan geukheun lé aneuk bak mak, "Mak, neubi mak Edi lé keulileng-keulileng kota Baghdad hawa, mak teuntang jak ka keulileng-keulileng kota Baghdad." "Alah aneuk, bèk kajak lé, uroe ka seupôt hana soe cok seumbahyang mak, anteuk mak." "Hana trép mak, sigoe keulileng mantong ngon kuda, lôn balek lom keunoe rumoh." Bak surah aneuk muda geutanyoe sinoe mak dikeulileng-keulileng dari Juli rot keudeh rot Cureh gisa keunoe Juli lom meunan kira-kira. Meunyoe hana trép ngon kacok kuda ka keulileng saléh nyoe. Ka kicok kuda lé aneuk muda keulileng-keulileng kota Baghdad. Aneuk muda nyan sidroe peumuda ganteng that-that mak dan lagak that-that suara. Dimeunyanyi sira diba honda, diba dipacu kuda terhadap lagu droe. Dimeunyanyi dalam lagu bahasa Arab. Oh, taterjemah dalam bahasa Indonesia lagèe lôn tuan keuneuk kheun jinoe lagu dikheun, peue lagu ikheun. Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun aneuk muda teungoh ipacu kuda. Di guda diplueng lé mak keuteuprok, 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 keuncang that-that diplueng guda. Lewat guda nyan reukeue rumoh Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad, raja Baghdad. Khalifah Malik Marwan na mak aneuk tok saboh gadih teungoh 9 thon umu. Aneuk raja Khalifah Malik Marwan diteubiet dari sana, dikoh jalan, krong digeulhô di guda nyan. Hana kalon. Meukeuprék-keuprek aneuk khalifah meuninggal dunia di ateueh jalan. Ijak lapor di Teungku, "Assalamualaikum, Khalifah. Ada seorang anak muda lari kencang dengan kudanya, Khalifah, ditabrak anak tuan di pintu gerbang, rasa meninggal, Tuan." Óh ban geudeungoe aneuk gadih raja mak meuninggai, tok saboh mirah muka Khalifah Malik Marwan. "Tolong bawa menghadap saya ke istana secepatnya." Icok aneuk muda dimé bak Khalifah Malik Marwan. "Benarkah nyang geulhô aneuk gadih lôn?" "Benar, Tuan." "Mohon maaf, Tuan, tidak sengaja. Tuan Putri dipotong jalan, saya sampai ke situ tidak bisa saya elak, Tuan." "Tidak ada maaf di Baghdad, tidak ada hukum yang bernama maaf. Nyang ada di Baghdad hukum kisas." "Bagaimana kisas, Tuan?" "Hukum kisas, nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanoe meunulông, singoh beungoh kutanoe meukah, na kadeungoe?" Ban deungoe meunan lé aneuk muda keuputosan Khalifah Malik Marwan, teubayang keu mak, cukôp tuha mak. Hana trép mak, sigoe keulileng lôn balek lôn cok seumbahyang droe mak, teubayang keu mak. "Khalifah, neubri idin taloe jak woe bak mak, lôn balek lom keunoe teuk, Khalifah." Hanjeuet, kaplueng teuk. Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya di sampéng Khalifah Malik Marwan na geudong ureuëng tuha mak sidroe. Bak surah geudong imum meuseujid geudong geupeurati ateueh aneuk muda. Nyoe aneuk muda nyoe wajah jih jujur, jujur wajah jih. Adak i droe neumak neuturi ureuëng jujur ngon hana. Miseue teungoh neuduek-duek i rumoh cit uroe timang poh 11 trok jamé hantom jak-jak barakot. Ijak bak droe uroe nyan teungoh seupi that-that ngon honda tren bicah ka neupot. Leupeue droe laju. Oh, ban neukadon di luweue beukah bak teuôt. Diôk hana meuseubut. Di boh idong keumang-keumang geucok. Nyoe peurampok jak lheueh kée. Peurampok. Neuturi wajah peurampok. Ataupun seubalek jih trok jamé u rumoh neumak. Aneuk dayah 7 thon ka jak beuet bak dayah. Ijak bak droe nyan. Hana ipakée keupeuyah isôk lé wali ngon bajée oblong. Bantuk deungon duduek bak trai rumoh. "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." Tupo aneuk lagée-lagée na teungieng ku, ya Allah. Keupeuyah hana, tapi jih wajah-wajah dayah lagée hi aneuk dayah. Walaupun hana keupeuyah, neuturi wajah dayah. Tapi hana kutupo aneuk soe meutuwah. Lam até neuh. Sabab meunoe, sidroe-droe teungku na mak jeuet geupeupreman-preman droe. Teungku jeuet geupeupreman-preman droe. Tapi meunyoe preman brat, brat teungku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tapai putéh ho bak ulée teuh, putéh ho. Sidroe ureuëng warah jeuet geupeupungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureuëng pungo, brat bak teungku warah-warah droe teuh, brat. Geupike lé mucik meuti nyoe wajah aneuk muda nyoe jujur. Khalifah neubri idin aneuk muda nyoe jak woe bak mak, singoh beungoh balek. Hanjeuet diplueng khalifah. Meunyoe aneuk muda nyan han balek singoh beungoh poh 10, takue lom neukoh. Geulantoe aneuk muda. Dumnan geuisasi lé mucik meuti kana wajah jujur. Ka keuh aneuk muda nyan dipacu kuda diwoe bak mak, keutupruk, keutupruk, leupah mugreb trok. Mak ka geu-eu tika hana soe cok seumbahyang. Ban geudeungoe aneuk ka trok woe kru seumangat, aneuk lôn meutuwah ka trok kawoe, teupakon, teulat that kawoe, susah, meukeudeh meunoe kon. Musibah mak. Peue musibah nyoe? Bak leumé guda nanggroe Baghdad mak. Hana lôn kalon Khalifah Malik Marwan dikoh jalan digilhô mak di guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim, aneuk raja teugiha. Na meuninggai nyoe, meuninggai langsong mak ateueh jalan. La ilaha illallah, aneuk raja aneuk meuninggai. Man kah na geudrop nyoe, lôn ka geudrop mak di khalifah. Meunyoe ka geudrop, kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé mucik meuseujid mak keunoe sideh. Ena neuk geutanggong kah singoh beungoh lôn mak hana kubalek bak khalifah, i mucik meuseujid geukoh takue geulantoe lôn mak. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, mangat that geujaweueb. Keunan nyang jaweueb iman, neuk. Lheueh seumayang suboh singoh beungoh meutuwah, balek neuk bak khalifah Malik Marwan. Bék gara-gara geutanyoe neuk putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon neuk teulat that kawoe musibah. Peue musibah nyan? Bak leumé Honda mak Banda Aceh meupo nyan gubunur mak. Astagfirullahalazim, aneuk gubunur nyan ka meupo. Hana sengaja. Maka na meuninggai nyan, meuninggai langsong mak bak Jalan Muhammad Jam. La ilaha illallah. Maka na geudrop, lôn ka geudrop mak di gubunur. Meunyoe ka geudrop kiban ka padé keunoe, geutanggong lôn lé Mungcik Meuseujid Raya Baiturrahman Ustaz Azman mak keunoe. Ena neuk geutanggong kah lé Mungcik, singoh beungoh lôn poh 10 beungoh hana kubalek u Banda Aceh na mak nyan, Ustaz Azman Mungcik Meuseujid Raya geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak. Mangat that geujaweueb lé mak geutanyoe. Tapi cara jaweueb beda lagée jih. Alah aneuk meutuwah. Nyan padé kubah keubijéh na nam boh umpang treuk ka peubloe meulayeue keu si Harun keunan. Ikang meutoe lhée toh di Bireuen u Idi Rayeuk ka peuleueh droe. Kana di Idi Rayeuk teungoh na kapai saboh keudeh Malaya ijak. Kapai nyan beukeue teumeuék meutuwah. Lusa beutrok kah Malaya keudeh. Man imum chik meuseujid jih paki di man mak. Hana peue-peue neugot that-that bak geuwoe bak Allah. Bak keunan-keunan nyawöng kah habéh nyawöng kah rugi pada syahid lé Allah keu nyang meutuwah. Nyang kah malam nyoe neuka beurangkat. Sang meunyoe mak geutanyoe meunan. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuh beurangkat bék gara-gara teuh putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh dicium teuôt mak. Mak, neupeuampon dosa lôn. Neuh, hana dosa ngon mak aneuk bacut. Hana kupeudosa. Lôn neuk jeuet tamong neuraka kah bék meutuwah. Aneuk ku saboh cukôp kusayang yatim teuma jak manyak hana kupeudosa kah meutuwah. Neumeudoa keu lôn mak beuh, jak neuk peuseulamat keu, yeh mak peuseulamat ngon poh 10 poh takue teuh. Habéh seulamat iman keuh. Iman jeuet mak meunyoe lôn han lé. Neuh. Meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong geusabe teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh bak maté, mantong geusabe neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong geusabe geutanyoe seumula meutuwah. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh bak maté, mantong geusabe neuk ka saboh peumah beurangkat neuk uroe ka teulat. Bék gara-gara teuh putôh takue gob. Aneuk muda nyan mak sibok geulet lé mak beurangkat neuk beurangkat, bék gara-gara kah neuk putôh takue musyik jih meutuwah beurangkat. Aneuk nyan seumpat didong siat dikeue mak di seumayang suboh dibaca saboh doa. Neukalon doa lam kitab nyan na peue doa dibaca. In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lôn lé Khalifah Malik Marwan. Laziman a'mal walimah, lazem ateueh lôn, lôn woe rumoh lôn peugét pesta khanuri ala kadar ngon mak lôn, khanuri nyang lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa mak dibaca lé aneuk muda nyan. Ditimpeue ateueh muda nyang intat manyét droe Khalifah Malik Marwan nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan poh 11 malam mak hana geuéh lé peudeueng bak jaroe. Meunyoe jinoe trok aneuk muda nyan jinoe langsong geukoh takue. Weueh that até ranjang aneuk kosong, silop aneuk barô-barô, bak teumpat éh aneuk kosong, bajée aneuk lé data meulipat-lipat hana soe pakai lé. Meunan nyan Khalifah Malik Marwan. Poh 10 beungoh trok aneuk muda nyan mak dijak intat nyawöng droe bak Khalifah Malik Marwan. Dicok linto jak peungadab raja. Watée trok aneuk muda bak pintoe rumoh Khalifah Malik Marwan ka siap peudeueng bak jaroe, langsong Allah tulông mak lam sikréb sitat. Wajah aneuk muda nyan geubalek lé Allah. Geucok wajah aneuk gadih almarhumah, aneuk Khalifah Malik Marwan gadih tanggong meuninggai keumarin, geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Geupinah wajah aneuk muda nyan bak muka, geukhôb wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan. Óh ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan aneuk muda nyang tamong rumoh, seurasa-rasa aneuk gobnyan nyang tamong rhot peudeueng bak jaroe geuh mak, meubrang-brang ie mata rhot peudeueng bak jaroe, krong geureungkok aneuk muda geupeutamong dalam mak, geupeuduek di teumpat droe geuduek. Neuk, aneuk muda, bék malée-malée meutuwah. Nyan lam kulkas na boh-boh naga ka pajoh. Boh-boh timon teukrong, boh nyoe titie manok panggang geulantoe lôn pajoh neuk ka pajoh kah neuk bak abéh, bék malée-malée meutuwah. Lam até aneuk muda nyoe peue meunoe bah cara koh takue. Teukeudang koh takue, piôh pareupah tangoe lagée tangoe ureuëng trieng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan. Geutanyong lé Khalifah Malik Marwan, "Aneuk muda, ya Khalifah, na peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata?" Gét Khalifah, "Peue doa nyak ka amai singoh ubah watée kukalon kah? Peudeueng bak jaroe lôn rhot, wajah kah geugantoe lé Allah wajah aneuk gadih lôn, peue doa nyak ka amai?" "La Khalifah, hana lôn amai meusaboh doa Khalifah." "Nah, musina, ubah neuk watée kukalon kah, peue doa nyak ka amai?" "Hana lôn amai Khalifah meusaboh doa, nyang na lôn baca doa lôn lakée bak Allah." Ka baca doa ka lakée bak Allah, geutarek polpen lam kéh Khalifah Malik Murah geumat kitab. Geutuléh ata aneuk muda kheun, geujok bak sidroe ulama Syara Subki, geupeutamong bak kitab Jannah, meubèk na salah tanyong bak abi nyoe jilid 3 teuk dayah nyan doa nyan. Peue doa nyang ka baca, "In khala sami Allah min hazihil waqi'ah, laziman a'mal walimah li ajli maulidin Nabi." Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh neukoh takot lôn khalifah, lazim ateueh lôn khalifah lôn woe rumoh lôn peugét khanduri ala kadar, khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa aneuk muda ka baca, "Ya khalifah," meutrok-trok ie mata Khalifah Malik Murah, "Ya Allah, dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Ya Allah, aneuk muda nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah. Hana meuhai tuboh lôn, meuhai that-that tuboh Rasulullah. Dan hana yum nyawöng aneuk muda meuyum that Rasulullah, dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah." Meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah Khalifah Malik Murah aneuk muda. Nyoe pat péng neuk 10 juta jak woe neuk khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata aneuk geulantoe aneuk gadéh lôn nyang meuninggai baroe. Nyang geujok péng keu aneuk muda, sira-sira sa geukheun hai aneuk muda. Nyoe pat péng 10 juta, upah jilheueh aneuk gadéh kèe ngon guda kah baroe. Nyan dum le pahala memperingati Maulid mi. Tapi beuikhlas mi tanyoe. Mana ikhlas geubri pahala lom. Toh beuikhlas, teungoh lam gampông hana geupeuhareuem ureueng inong jak mulod bak uroe mulod mat madrasah. Teuma bèk meusapa-sapa ureueng inong bak meuida meupupok-pupok punggong nan. Punggong ureueng inong ka pupok ngon punggong ureueng agam. Ni macu insya ka pupok punggong meu'èh. Kheun meu'èh hana punggong saboh gampông, pih adam meutikhan gampông pih hanjeuet. Beumeuteuti beumeujili. Nah, ya pupok punggong nan. Hana geupeuhareuem. Nah, beuikhlas nyoe. Jadi, nyang keudua, mak jeuet bèk keuliru, mak. Nyang keujeuet keutika dipeugah hareuem memperingati Maulid, bèk neumeugeurèe bak ureueng hareuem memperingati Maulid. Dipeugah hareuem meuseulaweuet, bèk neumeugeurèe bak ureueng hareuem seulaweuet. Peugah hanjeuet kunut suboh, hana hareuem kunut suboh, hareuem meudoa, bèk jak meugeurèe bak ureueng hareuem meudoa. Neujak meugeurèe bak ureueng nyang hana hareuem meudoa, neujak meugeurèe bak Tumin Blang Gadéh, bak Abu Tailah Uladiti, bak Abu di Pia Pasi. Neujak keudéh bak Abu Peuloh Gadéh almarhum bak gurèe bak dayah nyan. Neujak meugeurèe bak ulama-ulama Aceh ni. Bèk salah-salah teumpat teumanyong, bèk neumeugeurèe bak awaknyan. Miseue hareuem kunut suboh, bèk neujak bak awaknyan neujak meugeurèe meutamah hareuem. Nyan sabab that-that lagèe tanyoe karu ngon ureueng inong, bèk tatanyong peundapat bak ureueng éh meulasah. Di gobnyan 30 thon ka keuéh meulasah meusaboh gohlom na inong, bèk keunan teumanyong. Nah, kiban cara apa? Ilôn butam karu ngon ma, ngon ma dari pakon, hai masalah droe. Bak nonton Piala Dunia beuklam, jadi ka hana kuteumé teumacah i blang, droe teumacah seumula keudroe, mani teumacah keudroe. Poh 11 malam kuwoe rumoh, peue tadeungoe dan TKE bra, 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 bra. Ikèe hai kudeungoe lé ngon ilhai goe tré kutampa teuka. Lalu kutampa ubena aneuk miet di dalam ramai mandum sidroe jeuet dalam kami tiep. Di lé kukeunoe meunasah. Sira diu yue taleuek droe lé ma aneuk miet. Maka tu langkah lôn keunoe apa kuniat tanyong bak droe peue kucre ma aneuk miet lôn tawa bèk. Geujaweueb lé ureueng éh meunasah. Tapatéh kèe gata nyang teunang, tataleuek lhèe peurumoh gata taéh kèe meudan meunasah. Ikèe ka 13 thon kuéh meunasah cukôp teunang hon kujak-kujak piang kupajoh-pajoh nyang kuwoe-kuwoe keudroe. Nyan salah teumpat teumanyong hai apa. Nyang meukeusut meunyoe hareuem kunut suboh bèk jak meugeurèe bak jih bak ulama, bèk salah gurèe. Itanyoe meunyoe karu ngon ureueng inong, tatanyong peundapat bak ureueng hantom karu ngon ureueng inong, ataupun ureueng ka irém karu ngon ureueng inong hantom peunah cre. Kiban cara nyoe apa? Ilôn ngon Mai Suryani beuklam keujadian jak nyoe, nyang ka kuplueng keunoe meulasah tiep bak nyoe pakon. Hai salah-salah droe kupinjam péng 700 ribèe. 700 ribèe nyan neuk bloe silop, mak nyoe jak bak khauri deungon 20, ka 27 lom bloe silop hana kupulang péng lé kèe. Jadi beuklam itunggée meubrang-brang di droe pih hana paih ulée teungoh héng kuku sigom klam sigoe brat teungoh sigom meumeulintée kumadu idang lé mak tuan ka keu idiep kée keunoe meulasah yue taleuek lhée keu masyarakat. Nyan hai meutuwah bék sagai-sagai. Ureueng inong tiep-tiep peue nyang kheun keu geutanyoe hana trok bak até, kasih sayang ureueng inong mantong kurang, karena sakét that até geutanyoe. Diktik aneuk miet teungoh malam jih nyang beudôh, digeurasa asam taleumpang sira-sira han, dibloe bubun kani hana péng, wajar that-that yue taleuek droe. Ureueng inong yue taleuek droe bak ragam hana trok bak até. Ilôn teuingat lagu jameun saboh, keunan teuingat teuh. Memang sifatnya wanita dia suka malu-malu, agar jangan diganggu padahal hatinya mau. Ha, bék na bang, bék na bang, hana peue jak mé teuh lauteun nyoe, beuo dah kujak lé nyang buet jadi jih. Maaf. Lagée meu'ah mabeuh hana rencana keuneuk peugah, ka keureueng peugah. Bèk tataleueng peurumoh gata meutuah. Hék that-that ureueng inong wajah that-that. Ilôn tiep malam kupaké ngon mak namiet, hantom peunah kucre mak namiet. Ata ceumuru teuk até meupaké lé aneuk, palak lé bu tunu kudoh ata. Meunyoe peureulèe beuleu namiet meupaké tiep malam. Payah that tapeugah baroe teuh. Ha, kan. Jadi nyang bèk nyan, lagèe nyang teuka contoh. Di lôn takalon tiep uroe karu meunan hantom peunah kucre. Nah. Leubeh-leubeh lom peurumoh gata mantong gagah lagèe Chevrolet. Peurumoh gata lagèe Chevrolet hana kalah model. I gata lagèe mantong kopan nyang ulèe ubé badan. Uroe nyoe tacre peurumoh gata lusa trok linto laén. Nah. Hai gata meunyoe tameukawen laén meurumpok cit ureueng inong, tapi óh iwoe bak gata mak gob. Óh iwoe bak mak yah gob, neubuet aneuk nèk grôp lamon keudéh. Nyan nyang beutôi naseuhat mi dan ayah. Meunyoe tanyoe keuliru masalah agama, bèk neumeugurèe bak ureueng nyang keuliru masalah agama, neujak meugurèe bak gurèe mi. Meunyoe dipeugah hareuem memperingati Maulid, neujak meugurèe bak ureueng nyang hareuem, nyang hana hareuem memperingati Maulid. Inoe mak meunabi dan tatu'oh mak, meunyoe hana peugah memperingati Maulid. Nabi geutanyoe na mak paleng lagak seu'éh daripada Yusuf alaihissalam. Lagak Nabi geutanyoe payah bak lôn peugah bak droe hana neukalon lôn mak. Hai lôn hana cit bèk dewan treuk kan. Lôn peugah bacut treuk, lagak Nabi geutanyoe fa lagèe teulareh. Boh putéh lagèe teupa. Makna fa lagèe teulareh boh putéh, fa lagèe teulareh cot fa Nabi kon lagèe fa geutanyoe, nyoe fa cot siblah wang siblah kadang fa geutanyoe. Fa Nabi lagèe teulareh, boh putéh lagèe teupa, lagèe eungkôt surèe bulat boh putéh Nabi kon lagèe boh putéh nyoe pijôh siblah rayeuk siblah. Fa lagèe teulareh, boh putéh lagèe teupa. Idông Nabi na mak meuboh panyöng. Di dhoe seudeurhana. Hana rayeuk, hana ubit dhoe Nabi kon lagèe dhoe geutanyoe. Dhoe geutanyoe meuli bak bulèe keuneng teuh dhoe, tatrok bak pudôk dhoe teuh. Hana ôk meusidroe lagèe bak peumat boh ulèe teuh. Neuka. Fa Nabi lagèe teulareh, boh putéh lagèe teupa. Idông Nabi meuboh panyöng, di dhoe seudeurhana. Kieng Nabi na mak meuteubông lam, bahô keumah meukipah Cina, langseng wajah Nabi. Warna kulét Nabi meubayang uroe, digigoe lagèe aneuk jangka, hanteuk that-that lagoe Nabi. Itanyoe ka meunan di bibé meurintah droe digigoe manök lona. Itapak ka meuteupak, itapak ureueng lheueh padé cup, peuet lapan leumboi sipatu. Nabi teuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagak that-that. Maka geujok jodoh keu Nabi mak sikureueng droe lé Allah, sikureueng droe. Nan keunan nadam. Aneuk inong pun geuseubut aneuk agam lhèe, wafeuet pangoh lhèe jeuet balèe sikureueng nisa. Aneuk inong pun geuseubut aneuk agam lhèe, umur pangoh lhèe meuteuntèe 63. Rasul 25 geuseubut dalam Quran, nama tuan nyan Sulaiman, Zulkifli, Musa, Adam dan Yunus, Saleh dan Syu'aib geuseubut, Idris ngon Hud, Daud, Lut dan Yahya, Isa, Nabi Ismail neugaséh até nyang salim, Nabi Ibrahim ya Halim nyang sie aneuk na, Nabi Ilyasa, Ishak, Muhammad yatim, Rasul nyang karim ya Halim, keusampoereuna nyang keuneulheueh nyoe mak Nabi nyoe. Aneuk inong peuet geuseubut aneuk agam lhèe, wafeuet pangoh lhèe jeuet balèe sikureueng nisa. Na muphom? Sidroe wafeuet Nabi Muhammad sikureueng droe balèe ureueng inong. Sikureueng droe balèe ureueng inong. Jeumeulah peurumoh Nabi mak 11 droe, dua droe leubeh awai wafeuet, tinggai peurumoh Nabi sikureueng. Mana ureueng tanya? Man hai Teungku, Nabi kuat meukawen kon? Nabi geutanyoe mak hana tom peunah geujak lamar ureueng inong, mandum ureueng inong lamar Nabi. Ureueng inong lamar Nabi. Ha, keucuali sidroe nyang geulamar lé Rasulullah nyang beunama Saudah. Nyang laén mandum ureueng inong lamar Nabi. Saudah na mak geucintai lé Rasulullah. Pakon Teungku geucintai? Lagak that-that Saudah di mata Nabi. Peue mamèh that ureueng? Kon mak. Peurhiasan bak tuboh Saudah. Peutra meuh kon, peurhiasan bak tuboh Saudah parot mak, parot. Umu Saudah 72 thon mak. Rasulullah gohlom trok 60 thon, Saudah cukôp that-that tuha. Peurhiasan parot bak tuboh Saudah. Pane parot Teungku? Geujak prang kafé mak, geujak mita syahid, hana geubri syahid lé Allah. Ibalah ngon panah meupacak bak mieng Saudah, geupeuubat mak parot. Bak talak parot, bak pruet parot, bak sapai parot, bak saboh tuboh parot Saudah. Geujak lamar Rasulullah, "Assalamualaikum Saudah." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." "Trok langkah lôn keunoe Saudah. Lôn keuneuk meunikah ngon droeneuh." "Astaghfirullahalazim Rasulullah, lôn azoe that-that kah." "Saudah, Allah geupeurintah bak lôn geuyue meunikah ngon gata." "La ilaha illallah, peurintah Allah Rasulullah, nyoe siap lôn tuan meunikah ngon Rasulullah." Maka nyan saboh inong mak nyang na geulamar lé Nabi. Saudah 72 thon, perhiasan parot ban saboh tuboh. Watée Rasulullah geuwoe bak Allah, Saudah sampôh babah Nabi mak Saudah. Nyan peurumoh Nabi nyang keusikureueng Saudah. Maka jimeulah peurumoh Nabi sikureueng. Nabi mak sayang that-that umat, ummati, ummati saboh nafah teuh. Kareuna Nabi dunia akhirat sayang keu umat, geuamanah bak umat, hai umat lôn. Bék taweueh-weueh até keu lôn, lôn bri cit idin keu gata, ilôn na peurumoh peusikureueng. Sidroe-droe ureuëng agam umat lôn nyang jeuet jimeukawen peuet droe ureuëng inong, sidroe-droe ureuëng agam. Lôn keuneuk lakée idin bak mak, bak droeneuh pih idin mak. Neubi idin. Ha, na neudeungoe, ha. Ha, mana lagi? Ha, na neudeungoe, mak. Ha. Ilôn malam nyoe na mak lôn dong rot droe, ha, lôn dong rot ureuëng agam. Ha, lôn dong rot ureuëng agam, that lôn agam. Miseue lôn inong. Bak simalam geusah di lakoe lôn. Laén that lôn po lôn hai mak, beuklam po. Lôn po poh 2 malam biasa trok, peue teuma bang lôn po. Sang-sang ku lôn po ka kumeukawen laén saboh teuk, itu lôn po ku. Berarti lôn ka na peurumoh dua boh. Nyang peutama gata, nyang keudua lôn po. Ma meunurot pendapat gata kiban mak? Meunurot pendapat lôn na bak neujak lé ma na neujak keudeh. Nyan sang lôn. Ya, payah kheun meunan. Ilôn, ilôn. Sabab meunoe, Saidina Ali na mak, ka lheueh geulakée idin bak Fatimah meukawen laén saboh teuk. Assalamualaikum Fatimah. Waalaikumsalam Ali. Na sehat gata Fatimah? Sehat Ali. Peue teuma Ali keuneuk teumanyong? Lôn neuk peugah bit thée bak gata Fatimah. Tapi idin lôn keuneuk meunikah saboh teuk laén. Astaghfirullahalazim Ali, peue teuma keusalahan lôn? Pura Ali hana lôn buka pintoe, pura Ali peunoh-peunoh peudeuk droe. Hana Fatimah, gata hana dosa baca. Pakon Ali neumeukawen laén? Fatimah. Bak siuroe lôn manoe bak saboh krueng, hanya saboh boh geulima masak. Lôn cok boh geulima lôn pajoh hawa. Lôn pajoh boh geulima nyan, teuingat na po, lôn jak lakée idin bak po bak geulima, han geupeumeuáh desya lôn, keucuali lôn meunikah ngon aneuk nyan putroe Bani Ara. Maka Allah dan Rasulullah geupeurintah lôn wajéb meunikah ngon putroe Bani Ara, nyak geupeuamphon desya lôn lé Allah. Geujaweueb lé Fatimah, "Lôn idin Ali droeneuh meunikah saboh teuk ngon putroe Bani Ara." Kadi ka na peurumoh Ali dua boh, nyang peutama lôn tuan, nyang keudua putroe Bani Ara. Ka nyoe Ali, lôn idin Ali, alhamdulillah. Tapi Ali beuadé dua malam bak Bani Ara, dua malam bak ulôn tuan Ali. Gét Fatimah. Geutanyong sigoe teuk lé Ali bak Tuan Fatimah, "Na trok bak até Tuan Fatimah taidin lôn kawen suci até lôn kareuna Allah Ali?" Watée geukheun lé Tuan Fatimah suci até lôn kareuna Allah, keubeutulan Tuan Fatimah mak boh iték dareugam geujak cruh dapu, boh manok dareugam geujak cruh dapu. Taidin Fatimah, "Suci até lôn Ali, hana beungéh lôn bacut keu droeneuh untuk neumeunikah saboh teuk ngon putroe Bani Ara." Geubeudôh Tuan Fatimah geujak bak dapu, watée geuthok boh iték keuneuk tiek lam minyeuk, hai tem treun lé lam saruek mak ka masak dareugam Tuan Fatimah. Dum Tuan Fatimah peurumoh Ali geuidin trok bak até suci até Ali meukawen laén mak bisa masak boh manok dareugam, meunyoe Fatimah dijuli nyoe pak boh manok dareugam. Nyang keuyeue lom na mak lôn dong rot droe, lôn dong rot droe. Ha, keuyeue contoh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah. Tacocok contoh perbuatan Nabi, tingkah laku Nabi. Sikureueng droe ureueng inong Nabi mak hana tadeungoe piréng keureubeuk. Ka lagée geutanyoe gét ureueng inong brok uragam, brok uragam gét ureueng inong hana tom na nyang gét lam rumoh tangga nyoe peurumoh saboh. Simalam beungoh hana péh-péh aneuk, kadang-kadang kucak kacéng saboh dia, kareuna hana beureumusyawarah lam rumoh tangga. Lagée sidroe jameun na sidroe ureueng mak bingkeng that-that uragam. 24 jeuem mak mabök uragam nyan bingkeng tuloe peurumoh sapeue jeuem musyawarah bak lakoe. Sampoe geubi bala uragam nyan lé Allah, geubi keuneuk peunyakét bicah phét mak. Peunyakét kuneng bak uragam di peurumoh sayang that keu lakoe bang. Peurasaan lôn kalon droe laén that-that bang wajah nyoe. Hana neujak mubat, meukeubah keu mubat tan péng. Keu meunan bang, bék lé neuduek-duek lôn kadang na jalan bak lôn. Subang na dua krang neubloe jeuet bak nak mubat, keupeue bang nyang sakét droe soe bi bu sinyak teungoh. Kon kabi jeuet bék ka tasong teungoh, bék ka tasong meutampa. Han, bah ka tasong sadoe lôn puléh. Ka geupatéh geucok subang geubloe jak peuubat droe rumoh sakét umum Zainal Abidin. Ha, ka krang jak peuubat dikheun dokto. Tolong besok pagi bawa kencing setengah gelas, sebab belum sempurna pemeriksaan Anda sebelum dibawa kencing ke rumah sakit. Geuwoe peurumoh, geutanyoe peurumoh ka lheueh bak neupareksa, ka lheueh pareksa adék nyoe brat that-that peunyakét lôn, hana treb puléh, pakon. Trok bak iék kuyue mé teungoh beungoh. Dipareksa iék teungoh beungoh. Susah aku pike keudroe, keuneuk péng ducok that-that. Péng tajok gata 10 saban tinggai 40 ribèe treuk dalam jamé. Oh, peue hana peue, bang, teuh tamita-mita. Meunoe, bang, meunyoe mé iék teungoh beungoh neutroh seupôt nyoe, kuda iék, teupeu hana iék teungoh beungoh. Kadang ran-ran, he-he, ran-ran, ka teuh iék teungoh beungoh. Ha, hana, sijak rumoh sakét. Patéh rumoh geutoh, yue iék tikan, tikan ploh susu, peuduek bak tren. Peuduek bak tren na. Rupanya seupôt nyan na, mak. Ureueng inong geusibok that-that. Di aneuk manyak teuh, di iték lagu bimpeuen, di bu lagu teungoh mugreb ka toe. Bai meulawan-lawan ngon mé lam likot bak peurumoh teugan teuh ngon ploh iék lakoe, ruru iék u yue. Oh, oh, iék ngon mé rumoh sakét ka abéh roh. Kiban lé nyoe kupeugah hana lé iék karoe geutampa-tampa, kubingkeng that lakoe lôn. Hana dijak peugah karoe tu, Pak. Nyoe meunyoe kupeugah lôn geutrong, ku iék rumoh sakét. Alah, daripada geutampa-tampa, kutoh iék droe, kutoh iék peurumoh. Kutoh iék peurumoh lam pruet susu, hana kupeugah, bak lakoe, na lakoe bingkeng that. Singoh beungoh bang na beudôh na pajoh bu neujak rumoh sakét. Bèk tuwoe neumé iék nyan. Iék bak teutan deungon ka lheueh bantu meunan tuwoe. Geujak rumoh sakét umum, trok keudeh bak rumoh sakét meuneupok dokto. Oh, ada bawa kencing. Ada apa ni? Icok iék peuriksa dokto ilôn. Menurut keterangan kencing, saudara hamil 2 bulan. Jak lé ma keu dokto jak. Bèk lé peue kah pungo tawakée dokto. Pak, Pak, dengar. Menurut keterangan kencing, saudara hamil 2 bulan titik. Itu boleh dimedo dokto. Ka paléh leupah ramé awak deungoe, nyoe meunyoe ureueng inong mumè kana lahé dikée horor. Geuwoe keu bak Teungku Imum dia. Assalamualaikum, Teungku Imum. Waalaikumsalam. Ci Teungku lôn kitab teuh na mumè ureueng agam. Astagfirullahalazim, ya Allah, nyang kon-kon gata. Woe rumoh sakét, Teungku. Oh, boh ci duek lé. Teungku Imum nyan na mak. Kon lé dua boh periode lam gampông. Tujoh periode ka dari muda sampai tuha imum lam gampông nyan hana putôh-putôh. Ék that geubaca watak manusia lam gampông. Kon lagèe Teungku Imum jinoe, keuchik geutanyoe jinoe mak, saboh periode peuduek hai geubaca lom. Jameun sigoe tuha mak, ék geubaca watak, nyan lah duek. Kiban keujadian. Meunoe nyoe, lôn jak rumoh sakét baroe beungoh, ipeuriksa yue mé di kandang. Ka, ka, ka. Na tamé, nyan keuluwa mé. Pajan datang ié? Hai, baroe seupôt datang ié. Oh, kamoe pai. Pat tapeuduek ié? Hai, lôn peuduek bak etron, bak jieb dan umi. Bak etron nyoe. Peurumoh gata seupôt nyan na i rumoh? Na. Na sibok peurumoh gata. Hai sibok teungku sinyak teuh ié diiték pi pép, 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 pép meulhok tai rumoh tam sineuk. Mugreb uroe kadang mugreb seubayang ka toe rata ka uroe toe mugreb. Mak nimiet na gabuk, gabuk teungku ka ka keumpat. Nyoe lôn peuteumanyong gata bacut. Gata nyoe gurèe di keuleum? Nyoe teungku. Nyoe, nyoe gurèe keuleum, patéh keuleum peugah. Kah dari lahé bak mak, kuturi lé lôn, kututoe ayah kah, yah, yah kah lahé kuturi lé lôn. Watèe ubit-ubit kah barieh nyan lah, tujoh boh idang bulukat péh putroe lima, peusiwa nagom patah pa nagom, batat that kah. Bingkeng that kah, untông nyan peurumoh. Peurumoh kah han jeuet musyawarah ngon kah, kah ka lakèe troh peurumoh, ka carông peurumoh hana peue-peue. Nyan ié ka toh baroe seupôt nyoe ié droe, nyoe teungku, nyoe. Teupeu tren. Peurumoh na sibok, sibok. Nyan kon ié kah lé. Mungken peurumoh kah gabuk teugantoe pruet susu ro ié. Hai dia kah-kah teukok ka troh meucong ié droe. Oh, nyan hom, kuha nyan hom, jeuet cukôp padang lagèe nyan ku. Gata malèe kok nyan rumoh sakét. Mumè lôn boh meuli di hai hom. Ciwa ya tembok di malu inong lé. Tapatéh lôn nyan ié peurumoh teuh. Han mungken ureueng agam mumè hana lagèe nyan. Kon lagèe Teungku Imum peugah. Hai ho teuh, tasinyum parang teuh. Ye, hibang geubu. Ka tiada peurumoh. Tasinyum parang keunoe, meunyoe kon kutak dokto ka kitak kèe. Lôn meunurot keuterangan dokto mumè 2 buleuen nyang hak kah mumè ka kèe mumè. Bang, bèk lé bang, neusaba-saba. Bang pakon, bang hana tom göt, sopan haba dong neudeungoe lé bang. Kon droeneuh mumè, lôn nyang mumè. Lôn nyang mumè 2 buleuen. Meunurot keuterangan ié, kon bang, lôn. Pakon lôn, ié lôn bang neumè rumoh sakét. Astagfirullah, bang pajan ka trok ié kah? Baroe teupeu ié. Baroe bang gabuk tasa sinyak dikit, ih, plok susu lé sinyak, aku dia peugah, bak droen kutoh ié lôn, jak lé ma saja. Nyang keujeuet bang droe bingkeng datang di rumah tepung, kan pada buet neukalon. Jadi gata nyang mè kana geudeungoe peurumoh nyang mè seunang até, nyang na buteue, meupaké mè datang bingkeng lôn, bingkeng nyang kubah mulai ureueng. Nyang keujeuet peunteng that-that bak Teungku Imum that teumanyong, bak gurèe that teumanyong. Kadang-kadang itu keuneuk hanjeuet keu inong, padahai tanyoe hanjeuet keu agam. Ilôn han ék kumeuinong lé ngon kah thon-thon. Han ék kah, han ék neumeuinong lé ngon kah, ék kah han ék kumagam lé ngon droe. Jadi kok kaya tu. Bila pulang dua nanti malée tu. Maka hadirin berbahagia, dengan na tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah, tacok contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meureumpok sumbangan mak, alhamdulillah, 462.500. 462.500 meureumpok sumbangan seudeukah meunyoe, alhamdulillah. Talakée doa bak Allah, ya Allah, ya Rabbi, keu kamoe neubri beurôh lam taat. Beupanyang umu bapak peumimpin ureuëng nyang yakin dalam ibadat. Syariat Islam nyang ka geupeudong bibit kong lagée di Arab. Neubri peumimpin bak Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Ya Allah, bék neubri peumimpin bak ureuëng zalim bi Abu Lahab. Hukôm beuadé kaya ngon gasien keu Teungku Hakim neubuka hijab. Keu anggota DPR lam negeri neubri Rabbi beugét ngon rakyat, beugét akidah Bapak Gubernur beu bersatu sama ngon rakyat. Ya Allah, ya Rabbi, teuntra, polisi deungon ulama beujeuet sahabat, nanggroe beuaman barat ngon timu, ya Tuhanku, meusapeue pakat. Ya Allah, ya Rabbi, keu Bapak Bupati neubri Allah beujeuet keu ubat, keu Presiden lam RI neubri Rabbi bék reuh nyeukat, keu Meuntroe Malik Paduka Wali neubri Rabbi pikeran geuh peusehat, bék geujaga damé Helsinki laôt deungon glé neubri beudeupat, keu talakée keudeh bak Rabbi, damé Helsinki bak lé digugat. Keu Gubernur Aceh beserta waki neubri Rabbi beujeuet keu ubat. Ya Allah Rabbi, keu ureuëng peutani neubri beujeuet keu hareukat. Bék geupimpin putra ngon putri amanah Rabbi di dalam kitab. Fakir miskin, yatim piatu, oh ya Tuhanku, beugeutem ingat. Keupada mak-mak nyang mukat campli lé Bapak Bupati bék geucok adat. Keu abu-abu nyang mukat ubi lé Bapak Bupati beugeutem